ここに一人の男性がいます。テスラの後部座席外すと音がでかくなるらしいんだけど、果たしてどんな音がするんでしょうか。画面を2回タップすると始まります。まず座席分2枚の音を聞いてみます。You can hear something, it's just not super loud. Okay, now we're gonna do it with the seat cushion completely off. That wasn't even full power. I'm gonna do insane mode. イーロン・マスクの宇宙愛がテスラにも入ってたんですね。